Loh, Islam niku teng Jawa niku kan nggih masuk melalui menyusup melalui kebudayaan tradisi. Islam niku mlebet teng Persia. Persia niku Iran, Irak. Zaman riyin jenenge Persia. Perang, Bu. Islam masuk ke Persia yang dulu namanya Persia, sekarang Iran, Irak. Islam mlebet mriku niku perang. Dipimpin oleh sinten niku sing doane selalu diijabah, Sa'ad bin Abi Waqqas. Pasukan pemimpin perangnya Sa'ad bin Abi Waqqas yang sekarang makamnya ada di Cina, di Guangzhou. Niku menyerbu, membawa Islam ke negara Persia niku dengan perang. Islam masuk Syria dengan perang, Islam masuk ke Afrika Utara dengan perang, tapi Islam masuk ke Indonesia dengan damai karena menyusup melalui budaya dan tradisi. Wali Songo zaman berdakwah teng Indonesia niku mboten perang. Ngerti Wali Songo oleh wong Indonesia iki zaman sakmono wong wedok-wedok niku damel jari mboten damel BH. Zaman ini ngaten niku, zaman kerajaan. Niku wong wedok niku damel jari mboten damel BH. Karena BH zaman sakmonten niku larang banget. Wong lanang yo ngono, nggih sarung-sarunge cekak. Nggih udeng-udeng sing kaya blangkon tapi udeng-udeng niku ora nggih klambi ote-ote. Lha niki lek agama Islam kok diplekne nang Indonesia letterlek dari Arab nggih jubah. Wong Jawa ora sing gelem nrimo karena tuku pakaian zaman sakmonten regane larang. Zaman biyen larang pakaian, larang sandang pangan. Lah ngerti Wali Songo wis ora usah dipeksa gawe jubah, sing penting gelem syahadat. Proses pembacaan syahadat di tanah Jawa sendiri itu bukan serta-merta langsung ayo mlebu Islam syahadat, mboten ngaten niku. Menyusup melalui kebudayaan wayang. Di sana ada jimat namanya Jamus Kalimo Sodo yang sebetulnya adalah kalimat syahadat. Semoga sing penting gelem syahadat. Lah salat piye? Salat sendiri kalau menurut mazhab Imam Syafi'i anggota auratnya laki-laki ma baina surah warubah. Jadi pokoknya dengkulnya ditutupi sampai wudel. Jadi di antara pusar dan lutut niku aurate wong lanang. Mulane jaman biyen wong salat nggawe sarung sak dhuwure wudel karo sak ngisore dengkul niku kathah. Dan itu sudah sah. Tapi lek ngaten niku dithukne jaman sakniki nggih mboten pas, Pak. Wong saiki pakaian iki murah. Kula dereng nate ningali kula. Enek wong kok saiki kekurangan pakaian niku dereng nate ningali. Sakniki pakane murah-murah. 10.000 telu niku lho angsal. Jenengane bingung golek pakaian sing murah 10.000 telu ora oleh tak dudune ning gringging. 10.000 telu oleh sepak tok. Tapi artinya ini murah. Maka kalau kita sholat dengan menggunakan sarung orang gawe klambi niku yo sah tapi tidak beretika. Gunane ngaji ngaten iki kita biar tahu etika beribadah kepada Allah. Kita mau menghadap Allah sebagai sang pencipta alam, mosok gawe sarung orang gawe klambi mboten sopan. Nah, ibadah Wali Songo pada waktu menyebarkan agama Islam prosesnya luar biasa. Jadi mboten serta-merta. Mulane Wali Songo meskipun damel jubah, kalau kita gambarkan Wali Songo damel jubah, tapi tidak memaksa orang Jawa untuk menggunakan jubah. Wis gawe sembarang. Karena jubah sendiri adalah pakaian adat, kebiasaan istiadat dari dulunya. Mulane jubahe wong Arab, jubahe wong Turki, jubahe wong India niku mboten sami. Kula saged ngomong ngaten niki soal kula nate budal teng Arab. Jubahe wong Pakistan beda, jubahe wong Arab beda. Wong India yang mayoritas agamanya Hindu Buddha nggih jubah. Enten yang India niku paling terkenal sak India, jenengan mestine kenal. Niku jenenge Tuan Takur. Lha saestu agamane nyembah berhala, tapi ndamel jubah. Karena budaya pakaian di negara India dari dulu jubah. Nang Indonesia nggih sarung. Lah
Indonesia niku sangat terkenal dengan sarungnya. Buktine napa? Kula nate umroh dugi Madinah, kula dereng tumbas jubah, kula dereng tumbas kopiah haji, kula ndamel kopiah ireng nggih sarung. Ternyata luar biasa. Wong sak Madinah kenal kali kula sedanten. Tapi orang kenal Bahrain. Begitu liwat Indonesia, yes. Muga isane ya ngono yes to. Dijak omong liyane ya ora paham. Indonesia, yes. Hampir semua orang niku kenal kali kula Indonesia. Mergone napa? Wonge cilik gawe sarung, gawe kopiah ireng. Lha niku ciri-ciri Indonesia. Cara kula ndamel jubah, wong kono malah bingung. Iki tak arani wong Arab tapi kok cilik. Yo ireng irunge pesek. Tapi nggih kopiah niku langsung paham Indonesia. Yes. Maka trademark atau branded kopiah hitam itu adalah branded bahwa ini Islam dari Indonesia, Islam Nusantara. Luar biasa gitu. Dan sekarang Islam yang ada di Indonesia ini menjadi percontohan dunia. Satu-satunya negara yang mayoritas penduduknya muslim yang hidup damai aman hanya ada di Indonesia. Jenengan tingali saniki teng Yaman pun perang, Mesir pun perang, Irak pun perang, sebagai negara pusat Islam di Timur Tengah pun perang sedanten. Tapi Indonesia yang jaraknya sangat jauh numpak pesawat terbang niku lho 8 jam. Pesawat terbang niku 8 jam, kadang bisa 12 jam. Lah niku lek pesawat terbang, tapi lek pesawat telepon ditumpaki buat untuk itu. Jauh jaraknya dari Arab sebagai pusat sentralnya pertama kali Islam muncul, justru di Indonesia bisa mengamalkan Islam yang rahmatan lil alamin, hidup damai hanya ada di Indonesia. Karena apa? Karena di Indonesia ada jamiah yang bisa mempersatukan umat, yaitu Jamiah Nahdlatul Ulama. Soalnya wong Indonesia niku mpun NU saderenge enten NU. Jadi mun Ahlussunnah wal Jamaah. Buktinya napa? Buktinya Indonesia sudah Ahlussunnah wal Jamaah, sudah NU sebelum adanya NU, sebelum tahun 1926 musola langgar masjid niku pun enten kentongane. Terus saben bar adzan niku enten pujian. Pujiane napa? Rabbana ya Rabbana Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Pujian, dan hanya ada di Indonesia. Pujian itu, pujiannya teng Arab mboten enten, teng Madinah mboten enten pujian. Dan pujian ini Nabi Muhammad juga tidak mensyariatkan dengan pujian. Tapi Islam mlebu ning Jawa, wong Jawa niku kan ngomongnya bahasa Jawa, ora iso ngomong bahasa Arab. Ngomong bahasa Arab niku angel. Wong Nganjuk niku dhisik ngomong ain mboten saged. Dadi hirob alhamdulillahirabbil alamin. Ketara diapal kabeh. Lidahnya tidak sama, makhrajnya tidak sama. Karena Asia dengan Timur Tengah nggak sama. Jadi lek di kabeh dijejeli bahasa Arab ora iso-iso. Napa malih tulisane niku angel. Zaman biyen niku wong padha buta huruf. Ngomongnya Jawa. Padahal ada perintah bahwa antara adzan dan iqamah adalah waktu yang sangat mustajab. Kita meminta kepada Allah, kita berdoa kepada Allah. Sama mustajabnya adalah pada waktu sepertiga malam yang terakhir. Dan jenengan ajeng ndonga sepertiga malam yang terakhir, ajenge salat tahajud, angel tangi bengi dadak
mlaku ning jeding terus nemek banyu arepe wudu mak cengkring rasane gitu. Wadem saniki musim udan nemek banyu perinding langsung. Podo-podo mustajab itu. Sepertiga malam yang terakhir niku nggih istijabahnya doa. Niki enten waktu sing kita lalai antara adzan dan iqomah. Niku waktu yang sangat mustajab. Wali-wali songo para ulama riyin niku pinter. Disusupi dengan doa-doa. Mulane lebar adzan karo iqomah enten pujian. Pujiane yo donga-donga niku. Soale napa? Kersane wong-wong sing mirengne pujiane ku iso ngucapne bareng. Iku dalam rangka berdoa bersama di waktu adzan sampai qomat. Lha wong Arab kono bahasa Arab pinter-pinter ndonga dhewe-dhewe. Lha awake dhewe niki ngomong Jawa. Ngomong kula yakin basa Jawa dhewe akeh wong Jawa sing ora njawani. Mosok kula dereng dahar awake dhewe dahar-daharne kan yo kleru. Bahasa Jawa sendiri banyak tingkatan-tingkatannya. Mempelajari bahasa Jawa niku nggih angel. Kok dikongkon mempelajari bahasa Arab. Ora padha gelem jaman biyen. Mulane pelan demi perlahan-perlahan niku disusupi lewat kebudayaan. Makanya kula namung saged matur wong Indonesia atau wong Jawa niki pun NU saderenge enten NU. NU niku lahir tahun 1926 tanggal pinten 31 Januari. Ada apa jenengan tiyang NU? Prosesnya enten Jamiyah Nahdlatul Ulama niku kula critani. Tahun 1924 negara Arab rajanya yang bernama Sayyid Hussein niku digulingkan oleh seorang yang bernama Abdul Aziz bin Saud. Abdul Aziz bin Saud pada waktu menggulingkan kerajaan Arab yang bernama rajanya Sayyid Hussein kerjasama dengan organisasi yang pada waktu itu sangat besar namanya organisasi Wahabi, dari keagamaan. Digulingnya Sayyid Hussein karena bekerja sama dengan organisasi Islam yang terbesar. Mulane wong niku lek pengen dadi raja, lek pengen dadi bupati, pengen dadi wali kota, kerjasama karo organisasi besar. Letang mriki kedah kerjasama kali Nahdlatul Ulama. Buktine napa? Pak Jokowi niku lho dadi. Mergo kerjasama karo NU. Lah niki ngaten niki. Abdul Aziz bin Saud kerjasama dengan Wahabi ngulikne Sayyid Hussein. Hancur Sayyid Hussein. Otomatis karena bekerja sama dengan Wahabi maka Abdul Aziz bin Saud menerapkan faham di negara Arab itu faham Wahabi. Ziarah kubur bid'ah, tahlilan bid'ah, maulid Nabi bid'ah, semuanya bid'ah. Bahkan mau digusur makam Rasulullah dan tidak boleh bermadhab di tanah Haramain. Makam Rasulullah nggak jangan digusur. Sani kata monumen-monumen yang sampun digusur. Yang terakhir terdengar kabar bahwa makam Rasulullah mau digusur, ulama sak dunia niku panik, terutama ulama yang berhaluan ahli sunnah wal jamaah. Padahal ulama-ulama di Indonesia terutama di Jawa niku rata-rata nate sekolah, nate mondok teng Arab. Mbah Yai Hasyim Asy'ari nate teng Arab, Mbah Yai Wahab Hasbullah nate teng Arab. Akhirnya bingung, musyawarah. Maka dibentuklah tahun 1925 dibentuk Komite Hijaz. Komite Hijaz ini dibentuk dalam rangka melobi Raja Arab yang bernama Abdul Aziz bin Saud agar di tanah Arab diperbolehkan bermadhab, dan yang kedua jangan digusur makam Rasulullah. Musyawarah Wahab Hasbullah membentuk Komite Hijaz, matur tenggene Mbah Hasyim Asy'ari, kita harus cepat-cepat untuk datang ke Arab melobi Raja Arab. Budal diutus seorang kiai dari Kudus yang bernama Kiai Asnawi. Budal zaman riyin dereng enten pesawat terbang, ajenge numpak perahu, prawane pun budal ketinggalan. Akhirnya balik, yang berangkat adalah Mbah Yai Wahab Hasbullah. Kemudian di sana
ditemani oleh Syekh Ghonaim Al-Misri, satu-satunya ulama Mesir yang menjadi mustasar PBNU zaman sakmonten, dan ditemani lagi oleh satu lagi mahasiswa yang sedang kuliah atau sedang mondok di Arab. 3 orang ini menghadap Raja Arab untuk melobi agar di Arab diperbolehkan bermadhab dan jangan digusur makam Rasulullah. Matur. Zaman ini ku Arab niku Mekah. Arab niku kota Mekah niku jenenge Hijaz, mboten Mekah. Begitu pemerintahan diganti oleh Abdul Aziz, Hijaz diganti Mekah. Riyin kerajaan Arab niku saniki diganti Saudi Arabia karena Abdul Aziz niku anake Pak Saud. Saudi Arabia. Bapak Rasulullah matur kali raja niku ojo digusur makam Rasulullah. Wis masalah jenengan bid'ah niku urusan jenengan. Jenengan nyirik-nyirikne wong ziarah kubur itu urusan jenengan. Tapi di dunia ini bukan hanya Wahabi yang mendiami, enten Sunni atau ahli sunnah wal jamaah yang mempunyai tradisi ziarah kubur. Akhirnya raja niku manut tidak digusur makam Rasulullah sampai saniki. Bahwa Rasulullah wangsul teng Indonesia, lapor tengene Mbah Hasim. Alhamdulillah Mbah Hasim, lobi kita sudah berhasil. Makam Rasulullah tidak jadi digusur dan di Mekah kita diperbolehkan untuk mengikuti madhab. Madhab 4 boleh kita ikuti. Saniki komite Hijaz dibubarne mawon. Kali Mbah Hasim Asari mboten angsal. Tahun 1925 komite Hijaz dibentuk, setahun kemudian mau dibubarkan oleh Bapak Rasulullah sama Mbah Hasim Asari mboten angsal, sehingga dari komite Hijaz ini kemudian embrio munculnya organisasi yang sangat besar yang bernama Nahdlatul Ulama. Tahun 1926 diresmikan di Surabaya di Jalan Bubutan di rumahnya Kiai Ridwan